Another to guys, another song. Ang kanta ay galing kay Bruno Mars. Ang title ng kanta It Will Rain. Pero ang version na ituturo ko dito ay galing sa Music Travel Lab at ang ating kababayang si Francis Craig. Napakagandang version na ito. So start na tayo, string pattern, and then follow the chords. Ito string pattern, pinasimple ulit, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Have you ever wished, baby, down, up, down, up, down. Timing, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down. There'll be no sunlight, but you be okay. Down, down, up, down, up, down. Yan natin string pattern chords tayo. So intro at verses, para mga chords na ginamit. First chord ay A, and the second chord ay C sharp minor. And the B minor, 4th fret yan, 4th fret. So, play natin ang intro sama string pattern. Down, down, intro. Okay? So, twice yan. Para sa intro. Down, then pasok ang verse. If you ever leave me, baby. Okay? Ulitin lang. Na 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 na. So, A at C sharp minor. And then pagkatapos ng verse at intro ay yung may mag-ibang tono o refrain. Na na na. So B minor na dito, B minor. Na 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 na. Then F sharp minor. Okay? Then balik ng B minor. Na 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 na. Then E. Na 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 door. Okay? So ulit play natin mula intro. Intro. Sharp minor. Pasok ang verse. Have you ever leave me down, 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 down. Ulitin lang. To the door. Refrain. B minor, B minor. Na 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 na. Then F sharp minor, F sharp minor. Then B minor ulit. Na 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 na. Then E. Down the door. Then balik lang. Na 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 na. Ulitin lang. Na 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 na. B minor. Na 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 na. Ulitin lang. Verse at refrain. I'm outside. Down at the door. Then chorus. Chorus tayo. Ito mga chords. Makita ko muna. Been all down the line. I wish you be. So D. Then E. Then C sharp minor. And F sharp minor. Yan ang first line. Second line. Ulitin lang. Na na na. If I lose you, baby. Then third line. Na na na. Then dito ay isang C sharp 7. That is same. So sa C sharp 7 pwedeng ganito or pinasimpling ganito. Kaya ng B sa 4th fret yan. Or yung ginagamit ko, C ang position, move ng isang fret. Okay? Para sa 4th fret. And then add natin itong isang finger dito. Pa sa third string, ito. Okay? C ang position, move ng isang fret. Isang fret. Then add ito, okay? Then silent tong first string. Commute yan. Then F sharp minor. Pero kung di kayang ganito, magbuong C sharp. Or ganito na C sharp 7, okay? Play natin ha. That is alright. I'll use you, baby. I'll use you, baby. Then third line, yung sinasabi ko. Pinasimple. Or yung ginagamit ko. Then F sharp minor. And then last line, B minor. Then E. Rain. Okay? So, yun ang bang chorus. Ulit play natin. Balik ng verse. Na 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 na. Yung music travel naman o yung the Moffats. Na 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 na. Litin lang. Na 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 na. Litin lang. Pati sa instrumental part guys, ito mga chords na ginamit.
yung verses. So, ang kailangan nyo lang gawin ay timing, pati sa instrumental part. And then, ang ending, ulitin, ito pa rin ang ending. Ito ang ending, A at C. Or outro. Yan ang ending. So, yan ang outro. I-timing nyo lang sa MP3 audio file. Madali lang i-play, timing lang ang kailangan nyo, timing. At sa mga naghanap pala ng manipis na string guys, at pampakinis ng fretboard, may Shopee link sa baba. Check nyo lang ang link para hindi masakit sa kamay ang yung pag-practice, manipis na string, gaya nito. At pampakinis ng fretboard. Dito muna, shoutout sa inyo lahat. See you sa mga next na uploads. If you ever lose